Aprangsi Kardom Karbi ANGLONG Nilia Vinasteron for Todd Wang Tolon Alitum Kilang Bomb Take Chingona channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along Lapen Pini a video bank analitum thumbnail made title long stami thek bon long po lason thak thak si labang so video long analitum han thiek penili nang than pa chini ponik po Lapen a hoglo non E-SHARM card pen jong si job card link lo pol analitum E-SHARM Atangka bangke job card along si long ponik po Lapen koson si killing naing malapen kon an si killing mal labang kenalitum clardak pen labang so video along nalitum thek pon long ikpo Tangga nalitum labangso channel long jong sinon nang kahumri milang polte ka chingon pen subscribe igon lapen adu hes tame belarjan thekloing dakka nalitum ber ponik denon lala polte monon pinili ajada son mate ajada update de labangso YouTube channel long upload tame nalitum a mobile long an nang le da praying lapen nalitum tame kachini da praying fan lo tangte padar de pen ben pini labangso puthakle chethan pononang lapen thiek pen lang ponlonang Lapen thiek pendak chethan polonang labangso puthakle lapen nangli tum stami video kicheng ben kijut an nang lang dunia phasi nilhen pen chuning riglo lapen labangso YouTube channel long jong sinali tum nakahumri milang polte ka chingon pen subscribe ikon lapen adung hes tami belar jandui dakanali tum ber ponik denon lahla polte monon phenili ajada sonle update once tami nali tum kachini da praing lapen kilong da praing fon lo tangte pangcheng polonang lapen nangli tum pena ana bang phwa bang phitame labangso website mate labangso APHUTHAK lamen bang chini potahilo lapen theklong potahilo lapen nili labangso video description along stami labangso link bang nili pig derlo lapen nangli tum sitami ber iglo polote nangli tum a mobile screen long kali polote laptop screen long stami lason arjan kadoka ve arjan dak theklong igi nangli tum lapen nangli tum lason athak lapu doi pon bomon doi lo polote nangli tum la ber theklong dak penang an option nangli tum dak pen thek pon longi add a glaze lapen E-SHARM lapen jal dhod lapen social adult doi dak lapen reports water conversation lapen amrit server mission ason doi stami nang litum bang la report adim le nang litum ber ignon dak ber ig depen pulote nang litum matheng no kaprek website mate kaprek arjan dak chingpu ikpo lapen nang litum captcha code dak pen enter ponang po captcha code ka enter naing labang ke nang litum mobile long stami dak plus kalte minus wang ikpo labang so answer ka an sikelong manang litum la enter captcha podim ber ig nang po tangke nilidak non nilidak minus pon ikpo 37 lapen dak minus 12 nang litum long stami minus arjan kalte plus arjan stami nangklang ikpo nang litum labang sensor le ber pon igon lapen nilidak answer ber pon ik elo lapen answer ber de pen afit nang litum stami verify code along ber igon dak ber ik de pen puthot nang litum matheng no kaprek dak arjan nang chiklang ikpo dak captcha bange dak asap so wrong positana chiklang dak pen non nili puthot ber thule po nalitum nang lang don igon lapen puthot nalitum verify code long ber igon verify code long ber ik det pen apit nalitum thengno puthot dak arjanan chiklang ikpo nalitum financial year lapen start name nalitum dak pen select ponang po lapen financial year bang dak 2022 lapen 23 bang dak automatic do ik alo lapen nalitum dak statement bang nalitum chongwai pon ik nang po labang sodim ber pen nalitum koloso state pen si belong ma labang so state nalitum chongwai pon ik nang po nili dak assam ber ik alo lapen ber ik det pen final automatic nang litum matheng no kaprek apes mate kaprek web dak nang chiklang po lapen R1 beneficiary details lason dui lapen R2 lason dui lapen nang litum lapu athak doi pon igbomon lapen lason dak pena an nang litum lang poni betul lang pon melo dak pen lapen lapu doi pon bom pen nang litum dak thek pon long igi nili na piklang ikpon nang litum afan R32 E-SHARM nang litum labang non hetsi labang so portal labang dak ke add pon lang nang litum dak thek pon long igi lapen nang litum ke ber nang bang ke labang so dim si ber ik nang po dak ber ik det benefit nang litum puthot nang litum screen along stami dak district amen bang penang an dak nang cheklang ikpo nang litum matheng no lapen lason thak 35 number long dak west Karbi ANGLONG do lapen 21 long bang ke Karbi ANGLONG do nili dak Karbi ANGLONG along ber pon ikpo puthot lapen ladang nalitum thek ponlong po bokajan hauraghat langso mepi lapen lumba jong nile brong mungwe semi langso dak tutel nalitum theklong ige dak pen block ameno labange
lapen active workers lapen number of beneficiary who has registered on E-SHARM portal dakpen bangko ansi register ma mate link ka kuri ma labangso a number bang dak thek pon long ik et pon alitum lapen alitum dakpen block bang select ponon koso block man alitum select poni nili dak bukajan number 1 along nili select pon ikpo lapen dak nalitum thek pon long pop panchayat amen bang dak no panchayat avelang lasi active workers dak 14,161 ando lapen dak number of beneficiary who has registered on E-SHARM dak 20 la anvelang lasi nalitum link lelang atum bangke link pi prapigon labang so video ta nili salam ekpo koson se E-SHARM card la job card pen link neng ma labang so puthak stame nili video kapregar ni stame nanglitum phan nang 1 pi ekpo lapen non bang nalitum dak pen list bang dak chelang no stame nalitum dak pen print out ikme la download in excel la sondui la pen print option dui nalitum dak pen print out ik pen chelang ikme lo la son thak thak sinalitum mithang stame mob nalitum haming nilun pen ini joy pen stame nalitum mobile pen chelang ikme la son thak thani li samilang so number 7 along ni li bear to ikpo dak bang nalit dak bang ingnutta dak registration avilang nalitum la screen along theklongi 0 dak bangke lapen puthot nili nalitum phan Haura Ghat pen chengpon thun na Haura Ghat long kala son thak thak dak 20 lapen nili dak langso mepi nalitum dak theklongi dak 20 la son thak thak si lumba jong dak 20 lapen nilip bangta dak 20 ando lapen puthot nalitum rong mongwe la langpon iknang rong mongwe stame dak 0 lang si prabjen penalitum lingi mate registration ya phanle nalitum borai igon la lobul nalitum E-SHARM alis tami job card atangka long si nang Chethap den po maten job card long si nalitum long ikpo lalo lapen puthot nili dak na PAKLANG pon po west anat pen stami nili subscriber do ola si nili number 35 along stami dak west Karbi ANGLONG nalitum dak theklong pola district amen west Karbi ANGLONG la son thak thak se subscriber dum tap amri pen do chintong pen do rongkhang so cheng pen stami do ta hai mine la salang li tum manta nili da example PAKLANG pon ikpo dak chintong dim ber tunang number 2 long dak to tell dak bangke 160 an registration tang do ik elo mate link tang do ik elo to tell workers dak 8245 pen 160 an dak registration do tang lo son thak thak puthot lang pon thulo nang rongkhang long lang pon lo nang rongkhang long pena ando daga 20,445 an dak active worker dos tame registration abang dak 20 nalitum mithang les chilang ta chok iglo mate thek ikpo nalitum stame lasila son a video kilang long veri aphanalitum kaikis tame Karbi Teach 2.0 YouTube channel along pen along nalitum subscribe iglote son nalitum dak pen arju pon long igi lapen long pon igi lasi video lang misen pole nalitum ka an maser un serik tha lapen nalitum tingni ne pin pen misen comment pi gon lapen like lai hui banga pi igon lapen patumia video long pen bangke 5 subscriber ane minus lo plus kali minus atema video lang no dak thegi lasi thangte lata stamina li tumphaning si important a video iglo holata koson si killing ning malabang so process ni liat patimi bang upload tangte pinya video long bangla anchor la sinali tum jongsi labang so kelang ho jongsi pini ke thek the ke chinne do pulte ni liphan homri gon ni listamina li tum phanang chirap dunia phan bor ikpo tangte dome thakme kadu kavi Karbi Teach 2.0 YouTube channel kelang ara do on phastame nilhen pen KARDOM